Mister Ojay ibe olode. Ekka hi gor na. Hi. So, ebarot ready oi purelong. Tumi se pariba te ekkene ami jabonge olode mondirot direct. Te Rita ekkena hi gor na ekkena. Hi. Ejadon. Oh, hello, somajje lok, henjan ago? Juju bekkunore aro patturu turu mo channel-ottun. To mone gorong bekkune gom ago, te muiyo gom agong. Te ecche video bo bana hotte olode je Magojam mot ikko songodan porer, te sot jebatte mui ready oyong ekkene. Te aro adamottun mui do ekke mane monot agongi noi, tomare no hong. Monot agongi, te adamottun etton mui tarare bacche dimboi. Te ittun bej no dore, 1 ghonta, adha ghonta, 1 ghonta sanne doribo mono ugurettun, iya ama monottun. Undi ami do mane Bangladesh side-ot jum helli, te gate-to par onei mui bacche dimboi. Te sidu gele mui tomare bekkani degem ai. Ecche do batti anga, ui helle te iye songodan poribo de ai. To mui ekkene juguleyong. Te already mui honatto adamottun anyong idu mo pojani. Mondirot jaide poja. Te mama ekkene thebo gorot te ekkene samuk por te. Mui ekke jem. Mane jadi no gelungun, jadi jangotte olode karon age. Te debabo ye degor, debabo hala hala gocche. To jora nile mane mor idu nuo anong sadi, senotte akke duri ja porer mor sidu. 1 hour later. Oh, guys, tumi sei pariba ekkene. Finally, Magojamot lummei homme ai, oddek lummei. Ui uguredi olode Magojaman degor, ei se Magojaman. Hi. To ui do olode mo bono dai gorana. Te ami se hole jebong direct. Oh, finally lummei guys, tumi sei pariba. Iben olode bono dai goran. To tara tala macche hudu joni joni. Jai hok, kerenyo tole dejo soi pare goi, bare dibo na te do. Te hono jon nei, gatto nei obode mone gorongge. Ar mondiro hamot sanne guri jeyon. 1 hour later. To finally ready oye, ekke ami mondirot jebong. Tomar batti angade degem tomare de. Je ebar batti ang. Few moments later. Tore degoi, tore degoi. Mohila ar oise milinei mili ibot mane temman pela obo. Pelatte dui aro oise bekko mane idu 12ta aro ola ole oise ok no ok, mohila ok no ok, jattun jattun mili mili icche age ba amar temman suni mili daro age. Bekkuno ugure lak. To ekkene ei belenun ugure dibatte agun jaladon. Ebet ikko, ubot ikko, te aro undi hoibe dadon udi, ugure. Ha. Sindi tinno obo. Sindi tinno obo do, indi dibe do. Paccho, paccho ole, oh. So, ekkene belenun ugure dibe. Akkono dumo, dumo habadon na. Bidiredi mane dumo poradon ne. Mok boddi lagede. Aji belun dun lai modo boddi. Ser ha. Ekjonottun boddi nei, ha? Bah, ado undi be huleyon. Belun no. So, mui tomare indi ibe ekka degangoi. Indiyo bile iye gotton. Oi so. Indi, indi hoibe tinno. Accha, indi dibe. Jai, bekkune ugure dibatte ready. Set, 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 set. Ebedi ekko pocche. So, indi ekko uri don, indi gun bekkun jadon doi, te indi olode. Indi be so, indi be puri pellon. Apatoto. Te indi be so, utton doi challenge-ot agon igun ejo. Oi, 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 ma. Indi ejotte. Ai, be to jagat puri gelo ibe. Anno jani ore dang. Te egun motamuti dobo jadon doi. Tet. A few moments later. So finally, bekkun gorot ecche ami. Ar tomare degeyong, to henjan pela comment goccho. Henjan peyo te aro helle benne tomar loi dega ebong. Ekka siji benne. Oh, hello friends, good morning. To benne por olo, to benne porone bek hiju gollong, bhat helong. Ar siyong jugule, bekkani jugule, te ekkene aro ami jugulette direct mondirot jebatte. Oneyo ready oye, bekkun ready or. Ayo, ekka ready ong. So, ebarot ready oi porelong. Tumi se pare bate ekkene ami jabonge olode mondirot direct. Te Rita ekkena hi gor na ekkena. Hi. No dekho porde. Ei so, ebe olode ama Changma dress-o, sade hottoman dol lage. So, ei milegun ready oi porelak bekkun. Finally, lumongi idu, to tumi se pariba, to indi olode iye dedon, mane tenga dedon, poije dedon. To tomare ekkena degang, ekkena goi hatto degang, mane apatoto je banei toyon tara goi muktigun thobatte. So iben olode goi hatto mane banebar senotte apatoto iyeganot toyon Buddho muktigun. Tumi se pariba. Te ibet ole ekko reservoir. Se pariba, mane bidiredi no adon enette baredi ekkan iye banadonde aro. Se manuj bojibar jaga. Manuj balukko ecchon ene. Ehe, sini jallo, ehe. E, phulo jeye. Jollo accho, jollo accho. So, ekkene Buddho pujo andon, tumi sei pariba, ekkene. Te ebare sei pariba engirine Buddho pujo ejadon. Amattun do pakke pureyonde, aro do hoi pakke, pakke. A few moments later. Ami ja hiju punyo amelong, ei punyogani bek songgotti, bek siddhi obatte, bek poran bolaguno uddis guri ami dan guri. Tarayo sugi odok. Agajotte, maditte, gajotte, panitte, je somosto moha riddhiban debon ago, jokko, sap ago, tumiyo ei punyogani ama loge lonei Buddhor sason dhormo, sodhormore rokka goro, sei somare amareyo sob somoi ontur rokka guri da. Amar ei punno phole jedok din nirban no jei, sedok din song jonome jonome oga manuj, odharmik, mije ditti, bola, manjoloi dega no pedong, jorme jorme dhoni soho dharmik, sommok ditti, manjoloi dega pedong, jorme jorme geni hule, dhoni hule, ojol omor, dharmik onei jonom lodong. Dharmik ma bap, bei bon, song somajje adamme paranle lagot pedong. Protirup dejot, dharmik jadot, dharmik jonom onei ghor giritti dobo hadi guri pattong. Amar ei punyor phole amar monot bojong daroj, bojong tiroj, hutteri, lub, ingse, omonjukka no thedo. Ei punyor phole manujo hule gele manujo sompotti, debo hule gele debo sompotti, Brahmo hule gele Brahmo sompotti lab guri pattong. Jidu jei sidu dhone jone hane tomoge ridi sudome ghor giritti bhorpur hadi guri pattong. Amar ei punyor phole soto dharmik deboloke janer sorgo ba pittimittun bek debogone tomareyo janer, tumi amar ei punyogani gojilo, ei punyogani gojilenei amare, ami ma pittimire sakki rager, sakki rager. Ei punyor phole bek poran bolagun, bek dugottun eran penei ontime nirban jeno bekkune jei pari Buddho, Dhormo, Songhottun ei boran magilo. Sadhu, sadhu, sadhu. Oh, guys, sekkene olode bek mane sudro ba songho dan, je hono dan ma sibuli dan sekke, sibuli pujo dan guri pore lak, Buddho pujo dan guri pore lak. Te ekkene olode bagi agede olode bana. Ekkene je Buddho pujo dele mane prosad, je Buddho je prosad hoi ba sini hei hai. Te jana ai. Te ek dagi hadon undi. Te ami ole hakkene hebong. Mister Ojay ibe olode. Ekka hi gor na. Hi. Accha. Thik age. Te mui tomare degang, sadharon gurinei ekkena bhat hadonde se. Bola sandal loi mane torte. 1 hour later. To ekkene gorot ecchongoi, bo gorom, ei goda gammo. Bahut gorom. Te ecche video bo henjan pela, to gom pele subscribe, share, like, comment goccho bekkune. Ba ecche video bo endoge. Ar milibong ikko aro nuo video loi. To hamakkai guri comment goccho, subscribe gorana do puri no pellode de. Signal nei, sene video upload guri no pangor. To ibe je ekkore signal jodi pang, ma upload guribar sem, tomare degebar sem.